Shalom. Teˇ g'aˇ le le geh lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ April ha pa 24 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka nehˉ 15 te 17. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka nehˉ 15 leh 17. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ kawˆ tuˬ awˬ ceˬ ve nyi ma htaꞈ g'a ve maˇ heˆ. Nawˬ hui awˬ yaˇ ve nyi ma htaꞈ g'a ve yoˬ. Hk'e te leh, Aˍbaˆ, A pa-oˬ tehꞈ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ kuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Awˬ ha hpu lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma geh teˇ geh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Awˬ yaˇ hpehꞈ ve k'o, awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ geh teˇ geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, yawˇ geh teˇ geh ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, Hkriꞈ geh teˇ geh awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ peuˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ-awˬ leh yehˬ taˍ k'a taˍ ve awˬ yanˇ maw law htawˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ g'a puiˉ-oˬ ve liꞈ ca tehˆ nyi-a kaꞈ maˇ g'a taˍ-oˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, awˬ nu ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve yaˇ hk'a shuˍ k'awꞈ hu leh, yawˇ ve yaˇ k'awehˬ shawˍ ve kaꞈ, yehˬ k'a laiˉ maˬ cawˬ chehˇ taˍ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh Roˉmaꞈ chaw teˇ ceuˬ lehˬ, shu chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ve yaˇ awˬ k'aweh tehꞈ shawˍ piˇ ve awˬ liˇ htaꞈ yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Roˉmaꞈ ve jawˇmawˇ Trajan lehˬ, Hadria htaꞈ yawˇ ve yaˇ tehꞈ shawˍ leh jawˇmawˇ te tcuh ve, oˇ ve hk'a shuˍ Hadria kaꞈ Antoninus Pius htaꞈ yawˇ ve yaˇ tehꞈ shawˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Pius kaꞈ Marcus htaꞈ yawˇ ve yaˇ tehꞈ shawˍ leh k'awꞈ g'awˇ hu leh yawˇ ve aˉ yaˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ miˇ lehˬ, Moˉseˍ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ yawˇ ve yaˇ tehꞈ shawˍ leh hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ tcuh ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ taˍ ve prince le, jawˇmawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ lo g'a chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, awˬ nu ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ tehꞈ shawˍ tuˬ ve G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 15 ka nehˉ awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ yawˇ ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Eˇlaˍzaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, maˇ heˆ. Nawˬ ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, nawˬ geh lo paw la taˍ ve nawˬ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Iˉcaˆ htaꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yaˇ hk'a k'awehˬ G'uiˬsha shawˍ piˇ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve ngaˇ kaˬ hk'e cawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka nehˉ 14, 17 yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ka nehˉ 23, Roˉmaꞈ liꞈ 9 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 leh 5, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 5 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka nehˉ 5 awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ chaw maˇ heˆ kaꞈ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ ve jawˇmawˇ lehˬ, awˬ nu ve yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ yaˇ tehꞈ shawˍ piˇ taˉ ve cawˬ ve hk'a shuˍ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ Roˉmaꞈ chaw mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ g'a hpehꞈ la ve k'oˆ ve lehˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5:1 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw hpehꞈ la g'a ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 2:9 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ taˍ leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ lawn, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1:13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ pa taw mehˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pa taw mehˆ, chaw yaˇ ve a loˍ pa taw kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ tcuh laˇ leh g'a hpehꞈ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka nehˉ 15 leh 17 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ caˇ shehˍ ma kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha shawˍ laˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ chehˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui htawˇ g'a chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ lo g'a chehˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Ngaˬ ve mvuhˇ naw yehˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ, maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ chehˇ kuiˬ ca gu taˉ peuˬ ve k'o, ngaˬ geh nawˬ hui g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh nawˬ hui htaꞈ ca shiˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 14 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 43 awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ, Nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ geh teˇ geh co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ Paˍraˍdiˇsuˆ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ ce. Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ ngaˬ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yanˇ ngaˬ hui hpehꞈ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve chehˇ kuiˬ, Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo chehˇ tuˬ ve a hkaw aˬ g'a ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a uˉ peunˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2:12 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ lo yawˇ geh teˇ geh uˉ peunˍ tuˬ ve a hkaw aˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ geh teˇ geh tuꞈ hkanˍ tuˬ tiˉ k'o loˍ ve yoˬ le. Awˬ bon ceh heuˆ gaˇ leh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ 17 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'o, awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui ha lehˬ ve le. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hpehꞈ taw G'uiˬsha ve awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ geh teˇ geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ le, Yeˍsuˆ geh teˇ geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, yawˇ geh teˇ geh ngaˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh Hkriꞈ geh teˇ geh awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui sha ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh, a shaꞈ teꞈ ve maˇ hpehꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 11, 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve, fawˉ mehˍ ve, heˍ leh nawˬ hui awˬ lawn haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ la peuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui htaꞈ htawˇ shu oˇ hk'e te fawˉ mehˍ jaw ve yoˬ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a chehˇ ve, Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a uˉ peunˍ ve, Yeˍsuˆ geh teˇ geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ taˍ ve hk'e le, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve law le. Chi pa taw, ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ hkanˍ yuˬ ve ceh ceh, Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a uˉ peunˍ tuˬ ve maˇ cawˬ mehˍ le. No pain, no crown laˇ nehˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ cawˬ k'o, shi uˉ tcuhˍ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ tcuhˉ tcuhˉ mvuhˇ miˇ te leh lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai ve ceh tiˉ taˇ te chehˇ loˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ pa taw ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ shinˉ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ Yeˍsuˆ geh teˇ geh hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a htaˇ ceh a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve co ha lehˬ co co taiˍ taiˍ teꞈ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ chaw chi co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ ve htaꞈ hpehꞈ ve pa taw, teˇ hkui teˇ yanˇ teˇ tcuhˉ teˇ jaw miˬguiˬ hk'oˆ g'a chehˇ ve, g'a tuꞈ hkanˍ ve, g'a haꞈ g'a hawˇ ve awˬ pon nyi ma taˇ luˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka teꞈ yeˬ k'o, Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a uˉ peunˍ ve, yawˇ geh g'a chehˇ ve leh, yawˇ geh lo ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon bon lawˬ leh tawˍ daꞈ k'ai-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ dawˇ nawˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo ngaˬ hui teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˉ peuˬ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo kaꞈ k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hkanˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ g'a puiˉ tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Yonˍ ve nyi ma htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yonˍ ve maˇ la tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te htawˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, loˍ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve pa taw, a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ la ve, piˇ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. k'o, chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. A puˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon yaꞈ nyi piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh awˬ bon g'a ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai maˇ ha lehˬ maˇ pyawˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ hpawˇ miˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ haˍ sheˆ haˍ jaˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ k'ai maˇ g'a sheˆ k'ai tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ teˇ nyi ma uˉ peunˍ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ sheh k'ai laˇ sheˍ, nawˬ geh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw ha leh, beˬ ve lawˬ ve cawˬ maˇ jaˇ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˇ taˍ leh hk'a g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ sheh k'ai k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ sheh k'ai sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ ngaˬ taˍ leh, nawˬ hkuiˉ paˍ lo chehˇ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ sheh k'ai k'o, nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ tuˬ g'a maˇ k'awꞈ te yoˬ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo sheh k'ai laˇ sheˍ, yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Nawˬ geh gaˬ tuˬ yaꞈ k'aw teˇ caˇ, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ shiˍ ve, nawˬ ve hkuiˉ paˍ lo ngaˬ htaꞈ chehˇ tcuh leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ sheh k'ai k'o, nawˬ geh lo ngaˬ gaˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ sheh k'ai sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ ngaˬ taˍ leh, nawˬ hkuiˉ paˍ lo chehˇ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ sheh k'ai k'o, nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ tuˬ g'a maˇ k'awꞈ te yoˬ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo sheh k'ai laˇ sheˍ, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ pon, awˬ to nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ, nawˬ geh tiˉ ngaˬ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ, laꞈ ka htaꞈ taˇ g'a tuˬ, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ sheh k'ai k'o, laꞈ ka taˇ tuˬ ngaˬ maˇ k'awꞈ